Wrexham! Wrexham! My Wrexham are of Helo a chroeso i'r ail ddarllediad o'r podlediad drafod Cymraeg cyntaf erioed am dîm pêl-droed Wrecsam. A mae'r tri Owen yma, Arwel Owen, Ifar Owen a Alun Owens. A da ni yma o Gochion De Cymru i drafod am wythnos hynod o gyffroes unwaith eto yn hanes clwb pêl-droed Wrecsam yn un o'r cyfnodau mwyaf cyffroes yn ein hanes ni. Felly, lle i ddechrau, dim ond un lle, i fod yn onest, y canlyniad yn erbyn York City, y gwir o Efrog yn dod i lawr disadwn diwetha. Tair i ddim i Wrecsam, a beth y deimlad ydi Arwel? Wel, dwi'n mynd i gorfod batio'r cwestiwn yma ymlaen reit sydyn i fod, achos gyda ni byth credu lle o'n i pan oedd y sadwn. Steddfod Sir yr Urdd yn Port Talbot drwy'r dydd. So dwi'n mynd i cael cyfle i ddweud lot o'r gêm. Dwi'n mynd i gwylio chydig o'r highlights. Ond dwi'n mynd i basio ymlaen i fod gwch chi drafod y gêm yn gall. Oedd y gêm i hun yn gyffyrddus, dwi'n meddwl. Gol dda gen James Jones. Gorffen yn gry, ond y prif beth oedd Ben Foster yn y gol. Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl nath ni amser y podlediad wrth ystwythio'n anghywir, achos dwi'n wedyn y Ben Foster yn cyrraedd yr holl ffys yma. Oedd y chwarae'n wych. A ddim yn edrych fel rhywun oedd heb chwarae ys blwyddyn. Oedd yn edrych yn ffit, yn awdurdodol. Bob dim yn iawn, oedd y amddiffyn edrych lot mwy hyderus. Oedd yn gret, o'n i reit sceptical am y peth, dweud y gwir, ond oedd yn gret. Un peth, diolch di gorfod o'n ôl, ond beth sy'n didaro di, mae'n siwtio'r y clwb, mae'n siwtio fo efo'i yrfa ar y platforms gwahanol, lle. A be nath o gyntaf, rhoi'r camera, rhedeg ar y car, o'r camera'n gefn y gol, a wedyn peth gyntaf nath o, pan nath yr chwyban o gyfer yr ail hanner, ar ddiwedd yr hanner cyntaf, oedd gafel yn y camera a siarad mewn i'r camera. So, dwi'n siŵr faint. So ni'n yn hapus os ni'n reolwr efo hynny, bod o'n meddwl am be mae'n mynd i ddeud i'r camera hanner amser yn ystod y gêm. So ni'n poeni bach am hynny. Ond, nath o ddim amharu ar ei berfformio do. Ond y nightmare dwi'n weld ydy bod Langstaff yn dod i Wrecsam, sgorio gol, rhedeg mewn i'r gol a codi'r camera, siarad mewn i'r camera. So, ond o ran y gêm i hun, iawn, dim problem. Top of the league, wel, fel oedd ni, beth bynnag. Ia, dwi'n meddwl, falle na ni siarad mwy o Ben Foster mewn eiliad, a waith ni sôn am y gêm cyn neud hynny. Oedd o'n buddigoliaeth gyfforddus yn diwedd. Oedd o'n un dim am amser hir iawn, a fel eith Cymru ddangos yn split nos Sadwrn, mae un dim yn sgôr beryglus ydyn ni. Felly oedd o'n lwcus, mi nath Sam Dolby neu gwahaniaeth, felly dwi'n gwybod, ond dwi'n meddwl fydd o dal i ddechrau efo Oli Palmer, achos mae Dolby yn fwy effeithiol yn dod ymlaen fel eilydd yn dydi. Nath o'n i chwarae dda, ond sy'n hollol iawn efo'r dwi'n fel uchafbwynt y dydd heb amheuaeth oedd Ben Foster, a dwi'n meddwl fod o wedi codi'r tîm, achos oedda ni yn Bromley yr wythnos cynt, a gweld Rob Leighton ddim yn dod yn ôl ar ddechrau'r ail hanner, ac oedd Mark Howard yn edrych chydig bach yn sigledig yn doedd. Oedd, mae hyder o di mynd yn dydi, dwi'n meddwl, bod Parkinson di deud y pethau iawn i gyd yn do, ond. Ond dwi'n meddwl oedd ti teimlo fo yn yr chwaraewyr hefyd yn fwy na hynny. Felly dwi'n meddwl falle os o'n i'n edrych am yr 8 gêm ola, hefo Mark Howard, fysa fo wedi bod yn, fel mae Rob McElhenney'n licio deud, squeaky bum time. Dwi'n meddwl fo Ben Foster wedi dod i fewn, a mae gen efo'r hyder yna, ond hefyd mae gen efo'r gallu i tu ôl i'r hyder. Ti ddim yn poeni pan mae'r Bill yn dod i mewn y bocs? Na, nath o ddod allan i bigo'r croesiad cyntaf yna, ac yn sydyn, oedd pawb yn gyfforddus yn doedd. Ond oedd yn ddiddorol iawn,
nes di sôn am y GoPro a'r ffaith fod o'n ffilmio o pethau, a nes i wylio'r fideo, mae benda werth i weld ohono fo'r gêm a'r profiad mae di gael. Ond y peth cyntaf nath oedd mynd i fyny at Mark Howard ar ôl y gêm, a ddodd Howard i fyny at fo, a roed croeso mawr iddo fo, a gwyn mawr ar ei wyneb o. A ddiddorol hefyd, yn tweets Ryan, llun o fo a Mark Howard oedd yr unig lun, a fo Ben Foster hefo chwaraewyr eraill. Felly mae'n amlwg o bobl di wneud y pwynt o gadw Mark Howard yn hapus. As falle fi rai fo chwarae os ydy Foster yn brifo eto. A mae o'n dda gweld oedd o'n gwenu ac oedd o'n edrych yn ddidwyll yn gwenu ar ddiwedd y gêm. Felly mae'n amlwg fod nhw wedi trafod. A o'na lot o bobl cefnogwyr Wrexham, ddim yn disgwyl gweld Ben Foster yn dechrau. Fel ti'n dweud, mae o'n benderfyniad mawr i roi rhywun sy'n heb chwarae am 10 mis. Ond hefyd yn dweud, wel, os ydy Foster yn dechrau, wel, fydd Howard wedi chwythu, fydd wedi colli hyder i gyd. Ond dwi'n gobeithio, mae ei weld bod nhw wedi gwneud o mewn ffordd sydd yn dangos fod Howard dal yn rhan bwysig o'r garfan. Ond heb amheuaeth, mae o wedi codi'r clwb, dwi'n meddwl, ar adeg lle oedd ni angen o, yn wedi gweithio yma, fel nes ti dweud, Notts County yn ôl ar y brig, ond rwan mae cael Ben Foster yna, mae o jyst yn rhoi yr hyder yna ar gyfer y 7 gêm dyngedfennol ola yma rwan. Wel, oedd yr hyder yn isel yn erbyn Bromley, oedd hi'n gêm od yn doedd, yna nerfusrwydd yna, oedd y dorf yn ddistaw a torf i ffwrdd yn ddistaw yn erbyn Bromley, a wedyn yn y gêm yma, ti'n teimlo bod Foster yn cyfathrebu chydig bach o well efo'r amddiffynwyr a bod hwnna'n rhoi hyder yn y cefn a dyn ni Banes di cael gêm arbennig hefyd, mae o'n dechrau dod i oed. Mendy ddim cystal wrach nath o cael chance a sgwpio i neitha bell o dros y bar, ond oedd o'n braf gweld perfformiad erbyn y diwedd yn hyderus a neis cael y cwpl o gols ar y diwedd. Ti'n sôn am yr awyrgylch, oedd yr awyrgylch yna bach gwell i Sadn, a mae wedi bod yn eitha edgy, dwi'n meddwl, wrthnos y dwytha yma, a wedyn oedd yna fwy o hyder, fwy o sŵn. Oedd yna dipyn o gefnogwyr o Efrog yna, wedyn oedd hynny'n helpu, mae'n siŵr, ond oedd yn well di Sadn dwytha. A dwi'n meddwl fod Ben Foster yn rhan o hynny, jyst fod mae'r golgeidwad gorau dwi wedi gweld mewn Chris Wrecsam, a mae yna lot o'r ei dad i bod, ond pam oedd o yna 2005, oedd o'n arbennig. A be ti'n anghofio falle ydy, oedd i daflu o, a'i basio, a'i gicio yn arbennig. A dwi'n weithiau, o'n rai yn chwaraewyr Wrecsam, yn edrych fod wedi syni fod y bêl wedi cyrraedd nhw, achos oedd o'n jyst yn pico nhw allan yn berffaith. Oedd o'n medru cicio'n hir, oedd o'n medru cicio'n isel, yn fflat, a taflu'n sydyn. A weithiau oedd o jyst yn talu dan i fraich, ond oedd bobl yn rhydd ar hanner ffordd. Dwi'n meddwl mae o'n mynd i ychwanegu dimensiwn newydd, ond fwy na dim ydy'r hyder yna. Dwi'n meddwl mae o'n mynd i roi i gweddill y tîm a'r amser sydd yn mynd i fod yn nerfus yn ydy, heb amheuaeth. Ydy, ti'n iawn am y tablu, achos ar un adeg, oedd ni jyst yn rolio fallen i Tozer, a wedyn pêl hir. Mae'r lefel arall yn dydi, dwi'n meddwl. Ydy, mae'n agor dimensiwn newydd i fyny, dydi, a mae'n neud... Mae'n gofyn cwestiwn arall i dîm. Os ti'n gwybod beth mae rhywun yn mynd i wneud, mae'n hawdd i ti fynd am y pres uchel neu rhywbeth felly, ond yn sydyn mae o'n codi dimensiwn. Ond mae'n pasio yn hir, dydi? Diolch yn just cicio fo'n hir, mae'n pico bobl allan. Na, ti'n modd, deudydd ar y mwyaf ddim wedi cael ei marfer hefyd, so gobeithio erbyn dysadwn yma. Bydden nhw'n barod am y passes yma, a'r pas ydyn nhw. Dwi'n meddwl, o na ambell un yn edrych wedi syni gael y bil mor bell fyny i'r cae ar ei troed nhw. Felly mae o bennant yn rhywbeth allu ychwanegu at yn gêm ni. Wel, fedodd... Sori, Al, ar y nodyn yna, ti wedi sôn am yr chwaraewyr sydd wedi gadael yn eith a wedi dychwelyd i'r tîm Al, gan bod ni'n sôn am Ben Foster, cwpl o chwaraewyr. Wel, mae'n sawl un y does, dwi'n meddwl mae waith i fi sôn am ddau gawr o Wrecsam, ond mae'n sawl un arall sydd falle ar y rhestr yma, ond i fi,
Mickey Thomas sy'n gorau bod ar y brig, yna, dod yn ôl dwywaith a gorffen yn ei 30au hwyr yn sgorio yn erbyn Arsenal ac yn dechrau adfywiad y clwb. Felly oedd yna yn yr oes air yn y 70au, a wedyn dod yn ôl i raddau i ddechrau oes air arall yn y 90au, ac oedd yn rhan fawr o hynny. Felly dwi'n dechrau fo hwnna, mae hwnna'n un re anodd i gero. Gyda'i cwpl Wayne Phillips yn cael tua degawd efo'r tîm, a wedyn yn trio look yn Stockport, diolch yn cael llawer o look y fanna yn 1999-98, 9 ymddangosiad dim gol i'r Wayne yn Stockport, a dwi'n meddwl bod o wedi cael dechrau addawol pan mae'n dod yn ôl. Gath o anaf, dwi'n meddwl, yn diwedd Thair, just cyn iddyn nhw gael dyrchafiad yn y flwyddyn yna. Ond mae'n dal yn cael 38 ymddangosiad ar ôl dod yn ôl. Ac nath o ddechrau'r tymor yn arbennig o dda yn y flwyddyn 2002-2003, y flwyddyn dyrchafiad na, felly. A'r llall, Andy Morel, werth cael mensch, dwi'n meddwl. 98 i 2003, 109 ymddangosiadau, 40 gol, a wedyn, wrth gwrs, yr ail gyfnod air iddo fo fel chwaraewr reolwr wedyn, 2010 i 2014, 113 ymddangosiadau, 25 gol, so 2 gyfnod air i Andy Morel yn fanna, un o'r chwaraewyr dylanwadol iawn ne. Os gen ti un? Gynnau ddau ta. Allan ni'n peidio sôn am Joey Jones, Mr Wrexham, 3 cyfnod efo'r clwb, mynd i Lerpwl, ennill y European Cup, dod yn ôl, chwaraewr dryta. Ie, Al? Dwi'n cofio. Ie, chwaraewr dryta i Wrexham brynu nôl am 200,000 tan Ollie Palmer. A wedyn dod yn ôl, wedyn mynd i Chelsea wedyn efo John Neal yn yr 80au. Wedyn dod yn ôl Dan Dixie, mae'n rhaid, ie, dwi'n meddwl. Ta Flynn nath ei arwydd o, dwi'n cofio. Ond oedd ar y fainc yn dod yn y gêm Arsenal. Nath o'n chwarae, ond mi oedd ar y fainc. Oedd ar y fainc, o'n i'n gwybod fod yn y garfan. Ie. So, ie, mae'n rhaid gyda Joe Jones. A'r un arall oedd, swn i ddweud, Gary Bennett. Gwych yn y cyfnod cyntaf. A wedyn, i arwydd o fan ôl, a oedd o'n eitha siomedig. A wedyn, nath nhw werthu ei gair am ryw 100,000 ar ôl, dim ond rhyw 6 mis, oedd yna yn yr ail gyfnod. Oedd o ddim yr un chwaraewr, nag oedd. Yr atgof mwyaf, wrth gwrs, oedd Arwel yn sôn am 2 gyfnod eiraidd i Andy Morel, ond oedd bendant ddim yn hynny i Gary Bennett. A dwi'n meddwl, y atgof i gennym ni, am y cyfnod cyntaf, oedd un o'r chwaraewyr gorau erioed yn bendant yn oes ni, ond dwi yn cofio yn yr ail dro, nath ni gael ei fewn ar gyfer gêm yr 8 ola yn yr FA Cup yn erbyn Chesterfield, a oedd o just ddim yn gweithio iddo fo, ac oedd o'n deifio yn trio cael ciciau cosp, a midwaith oedd Gary Bennett ddim llwyddiannus fel Mullin weithiau am ei cael nhw. Gai un arall, gai ddweud Kevin Russell hefyd. Ie, achos oedd o'n wych fel ymasodwr, diwedd yr 80au, wedyn dod yn ôl efo fatha chwarae camlo cae mewn y lain, ar ôl dod yn ôl, a sgorio'r gol na'n West Ham yn 97, so mae rhaid o fod gan mensch, dwi'n meddwl. Ydy, mae o bendant yn heiddi lot o sylw. Ond mae'n syndod faint o chwaraewyr sydd yn dod yn ôl, yn oes? A rhai yn llwyddiannus, rhai ddim mor llwyddiannus, ond gobeithio Ben Foster, wel, mae di dechrau yn llwyddiannus iawn, mae rhaid i fod yn hapus efo hynny. So gobeithio fydd o'n fwy o Joey a Mickey. Ac o Pennod. Swn i'n hapus i weld yn arwydd ar gyfer tymor nesaf ar ôl i weld yn chwarae, bod yn onest. Dwi'n meddwl fod yna gyfle mawr. Mae i weld yn mwynhau hun yn fawr. Mae yna lot o bobl wedi bod yn gwylio i fideos o. Dwi'n meddwl ar y penwythnos oedd o'n trendio'n rhif 1 ar YouTube. Wow. Felly, mae o'n mynd i gael lot allan ohono fo. A falle fod rhywun fel Phil Parkinson ddim yn licio'r ffaith fod o hefo i GoPro a pethau felly, ond mae o'n bris bach i dalu am gael chwaraewr sydd gymaint o safon, a dwi'n meddwl mae fo fydd y gwahaniaeth rhwng i ni fynd i fyny neu beidio, i fod yn onest. Dwi'n meddwl hwnna ydy'r Wrecsam ola yn y wal. Deud mawr, Al, deud mawr. Mae'n ddeud mawr, ond dwi'n teimlo hynny.
Iawn. Na i just sôn yn sydyn, nes di dweud fod ti yn Steddfod yr Urdd, yn Port Talbot. Mi oedd na lot o bobl methu parcio yn Wrecsam, achos oedd y Steddfod yr Urdd yn fanno hefyd. O'n i'n gwylio gêm yn split, oedd na dafarn, oedd o'n gyffroes iawn, oedd y dafarn cannoedd o gefnogwyr Wrecsam, a Cochion De Cymru yn dod i'r adwy, achos ni nath lwyddo i gael y gêm ar y teledu, after Sean Williams-Claude iddo fo am fynd i fewn a talu i 9.50 i roed y gêm ymlaen, achos oedd y bar yn gwrth y talu. Ond oedd gennau fire stick fel wrth gefn, ond oedd i ddim angen y diolch fydd. Ond oedd yr awyrgylch yna cyn y gêm yn split, wrth gwrs, yn arbennig, a diwrnod da o beldroed i bobl o Ogledd Cymru. Ti'n cael sôn i mwy am split, oce. Na, ond oedd o'n brofiad a hanner. Ie. A diwrnod arbennig o dda hefyd i beldroed Gogledd Cymru oedd dydd Sul. Rob a Ryan dal wedi aros i lawr, wrth gwrs, a'r prif reswm dwi'n meddwl fod nhw wedi dod draw oedd i weld gêm y merched, hab o medd. Doedd na ddim ffys gen nhw disad, ond oedden nhw jyst yna, ond ddim fel na oedd i dysil, na. Na, a buddigoliaeth arall, ei tymor anhygoel i'r merched, ennill pencampwriaeth y Gogledd. Beth ydy deimlad ydy am y gêm ar ôl? Wel, i beth cyntaf i ddweud, dwi'n meddwl, ydy bod Pennod i chwarae rhan hefyd, achos oedd y coverage yn gret ar sgorio, o'n i'n teimlo, nathon nhw'n neud digwyddiad allan o'r peth, a Nicky John yn y gynulleidfa yn y dorf, yn holi bobl, a o'na just ysbryd anhygoel am y coverage ar S4C, ond mae'n werth crybwyll hynna, yn amlwg, Rosie Hughes yn der, seren fawr, a mae gen i gyflymder anhygoel, mae'n gry, mae'n gwybod lle mae'r gol. Os rhywbeth, dwi'n meddwl yn yr hanner cyntaf bod nhw wedi defnyddio, neu bod hi wedi teimlo gormod o bwysau falle yn trio gwneud gormod o ganol cae, achos maen nhw'n dîm hen ddigon da, dylen nhw wedi ennill yn fwy cyfforddus o bosib yn y goedden nhw, ond wedi deud hynny, oedd Connor yn dîm o bosib yn heddi pwynt ar y diwrnod, nath nhw chwarae digon da, Rosie Hughes, y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm o bosib erbyn diwedd y gêm, yn ennill y 3 phwynt a 2-1 yn amlwg. Wrecsam ddim wedi colli drwy'r tymor 12 buddigoliaeth, ddim hynny'n record, ond mae Wrecsam yn torri pob record ar hyn o bryd. Felly, bydd o'n ddiddorol gweld beth sy'n digwydd nesaf efo'r tîm y merched. Ydyn nhw'n mynd i fynd i Pyramid Lloegr, achos dwi'n tybio bod Rob a Ryan, os dyn nhw'n mynd i fuddsoddi'n gêm y merched, a maen nhw'n deud bod nhw'n mynd i, a maen nhw wedi'n barod, sy'n ni'n tybio yna y Pyramid Lloegr sy'n isio anelu at y ran gêm y merched. Dwi'n gwylio Cardiff Wanderers ar y ddydd Sul fel arfer, maen nhw yn un o'r adrannau is, a maen nhw'n chwarae safon da iawn, ond os di Wrecsam eisiau mynd yn uwch ac yn uwch, dwi'n yn gwybod os fydd y gyngraedd Gennaro yn ddigon iddyn nhw'n Gymru ar y bryd. Dwi'n gwybod sydd ydych chi'n teimlo am hynny? Dwi'n meddwl, rhaid ni weld sy'n mae'n mynd flwyddyn nesaf. Dwi'n gymryd bod nhw'n mynd, mae rhaid nhw giro Llansawel gyntaf, ond sa ti'n meddwl, fydden nhw'n medru rhoi her i'r tîm sy'n am barod. Os dwi'n rhy hawdd, be dwi'n licio am tîm merched, ydy bod yna, mae'n dîm lleol, ti'n fo, merched lleol sy'n chwarae iddyn nhw. So, sa'n bechod colli hynny wrth fynd fyny'r adrannau, ond dyna beth sy'n mynd i ddigwydd yn debyg, ond ond fel ti'n dweud, oedd hi'n dipyn o achlysur yna, so dyna beth yn haro i mwyn y dim byd. Ie, mae'n anhygoel meddwl 9,500 o gefnogwyr yna i weld tîm y merched. Fysa'n anodd dychmygu 9,500 o gefnogwyr Wrecsam i dîm y dynion 3 blynedd yn ôl, yn bysa? Bysa, mae'n Felly, ffenomenal. mae'n dangos pa mor bell mae'r clwb wedi dod, ond mae tîm y merched wedi dod yn anhygoel, ond oedd o hefyd yn glir iawn faint o gefnogaeth oedd gen Rob a Ryan yn oedd, dyna pam oedden nhw wedi dod draw, ynddo? A oedd ddiddorol gweld at Ryan ddeud os o'n i'n licio gweld mwy o'r penwythnosau yma, lle mae'r tîm y dynion yn chwarae dydd Sadwrn o'r merched ar dydd Sul, sy'n syniad gwych, ond falle fod ni angen gwell cae, achos... Cytuno. Dim ond 6 gêm cartre sy'n yna, ynddo? So, di ddim yn lot, na di, o ran
Na, ond dy'r cae ddim ar ei ore ar y funud, Na, nadi, wedi. os i chwarae 2 gêm yn gyson, sy'n gallu achosi problem, Na. ond falle mae'r cae di'r problem yn fanna, ddim y syniad o chwarae 2 gêm. Ie. Reit, felly, o lwyddiant y tîm y merched, mi nathon ni roed her wythnos diwetha i bobl i sôn am ei hoff gerddoriaeth wrth fynd i gemau Wrecsam. Oedd i cartre fel rheol, ond fel oedd ni dweud, mae Cochion De Cymru mae'n awr i gêm adre beth bynnag, felly mae'n bwysig bod y setlist yn taro'r nodau cywir. Felly, Arwel, sgen ti awgrymiadau da ni wedi cael? Oes, wel, da chi'n gyfarwydd gyda rei ohonyn nhw. Mae yna nifer ohonyn nhw wedi dod yn y grŵp Cochion De Cymru. Da ni'n tri yn gyfarwydd efo mynd ar y bus a cael y speaker allan yn y cefn ar y ffordd yn ôl. So, mae gennau cwpl o fan hyn awrach fod chi yn eilio rei o'r rhain. Yn bersonol, dyma 2 gan sydd wedi dod allan o'r tywyllwch i fi. Wedi dod yn favourite ar y bus, Caravan of Love, House Martins yn banger ar y bus. On repeat. Yeah. Flying Pickets, Only You, da ni'n licio rhoi hwnna arnodd yn cefn y bus. So mae gennym ni Sean Jones, mae o'n awgrymu More Than a Feeling am Boston, yr 80s Clasur. ballad. Julie Roberts, fi'n aelod ffyddlon o'r cochion ers blynyddoedd. Yr usuals, Always Sunny in Wrexham gan y Declan Swans. Mae hi wedi rhoi Frankie Valli in the Four Seasons, December 1963. Ac wrth gwrs, arwydd gan y pod yma i mewn i'r gol, Cor Meibion Brymbo, 1907. 8, sy'n meddwl, ie. Dwi'n meddwl mae 7-8, dio. David Roberts sy'n cynnig hynny, so dwi'n gwybod os ydych chi cwpl arall boys i adi at reina. Na i ddweud, methu stopio siarad am bêl-droed gan y profiad am bod Rhys Wal yn rhy ddi-ymhongar i ddeud o. Mae hwnna wastad wedi bod yn ffefryn gen i. So. Diolch yn fawr i ti, Iwan. Mae gen ni cwpl o rei da eraill. Baf Roberts efo Ceffil Pren a mae'r ddraig yn hedfan. Wel, sydd yn hyn o mwy addas ar y fi, achos gweddill y gar ydy, mae'r ddraig yn hedfan dros môr yr Iwerydd am i fydd Wrecsam. Chris Kebab efo Glenn Campbell a Rhinestone Cowboy. Clasur. A wedyn mae gen ni... Mae rai fi ddeud, yn hoff i ni ar y daith, ond yn anffodus oedd efo'r ddim ar y trip, ydy AHA, Take On Me, efo'r llinell anfarwol gynta, Dorking Away. A fedrai ddim gwrando ar y gar heb glywed nhw'n deud Dorking Away erbyn hyn. Na, clas. Iawn, ac ar ôl hynna, mi newn ni symud ymlaen. Mae gen ni her i bobl wythnos nesaf. Falle fydd o ddim yr un gorau i bobl sy'n gwrando, ond fydd o'n un da os da chi'n gallu gweld y wefan neu edrych ar Twitter neu beth bynnag. Ben Foster yn hoffi roed i gamra yn y gôl i dynnu lluniau yn ystod y gêm. Wedyn, oes gen bobl ei hoff luniau o Wrexham. So, unrhyw beth da chi'n gweld. So, mae hynny i fynd i @ i mewn i'r gôl neu hashtag mewn i'r gôl. A rwan ymlaen at y gêm fawr. Mae bob gêm yn fawr erbyn hyn, ond wrth gwrs mae Notts County ar y brig, felly dyma'n cyfle ni i fynd yn ôl ar y brig. Dim gêm gen Notts County dydd Sadwrn. Da ni yn chwarae Oldham adre. Sut ydych chi'n meddwl mae hon yn mynd i fynd? Ifor? Dwi'n meddwl bod yn eitha tebyg i gêm wrth dwytha. Teams, ddim lot i chwarae amdano fo. Canol tabl, hanner iser tabl. Cwbl o chwaraewr yn dod nôl. Dwi'n meddwl bod O'Connor yn mynd i ffit a Hosanna. Mae'n wedi dweud os oes yma di Hayden ddim yn debyg o fod yn ffit am chydig os nos eraill. Ond, dim panic. Mae yna ddigon yn y tank i gyda nhw. Dwi'n ffeindio anodd i ddeud yn byd arall, dweud y gwir. Croesi bysedd, croesi bob dim, ond mi ydw dwi'n happy clapper. Felly, fedrai'n gweld yn byd arall ond buddigoliaeth, bod yn honest. Arwel? Ie, wel, dwi efo Ifor fa ma, yn sicr, ond dwi'n berson eitha pessimistic yn gyffredinol, ond o'n i yn teimlo cyn gêm Caer Efrog, da ni'n mynd i ennill.
a dwi'n teimlo bod ni yn union yn yr un sefyllfa efo Oldham. Yn y 7 gêm ddiwetha, maen nhw wedi ennill un, dwi'n meddwl, golli 2, droi o 2. O'n i'n meddwl llawer o'n nhw'n y gêm FA Cup adre, oedd nhw ddim yn dîm oedd yn chwarae pêl-droed da iawn. Wedyn, gyda'r boost o Ben Foster yn y gol, sy'n ni'n gobeithio yn gryf byddwn ni'n cael gêm. Dim gyfforddus, ond gêm lle byddwn ni'n ennill yn OK. A o ran y chwaraewyr sy'n dod i fewn, dwi'n yn rhagweld bydd Parky'n newid lot ar y tîm. Diolch yn dieddol o'n wneud newidiadau mawr hyd yn oed pan mae'na chwaraewyr yn ffit. Doedd Luke Young ddim ar y fainc wrth ystwytha. Mae'n ddiddorol beth yn digwydd yn fanna, dwi'n meddwl. Mae Luke Young, di ond i dechrau 2 gêm rwan, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod gen i fa anaf. Felly, fydd yn ddiddorol gweld os di Young yn dod i nôl i mewn, os di O'Connor yn dod i nôl i mewn. Dwi ddim yn gweld o'n yn dropio cannon. Dwi ddim yn gweld o'n... Wel, James Jones ydy'r unig un wrach bydd yn colli le o bosib. Dwi'n yn gweld o'n gallu colli Elliot Lee. So, dwi'n gobeithio a dwi'n croesi bysedd fydd y gêm disadwn yn debyg iawn i'r gêm nes i fethu achos y canu cer dant. Iawn. A just i ddeud, gymaint o happy clapper ydy Ifor, gafon ni bet am y swm mawreddog o 5 pint, ac oedd Ifor yn dweud fysa Wrecsam wedi ennill y gyngrair cyn diwedd fis Mawrth. Felly, yn anffodus ar ddiwedd fis Mawrth, mae Notts County ar y blaen am sôn am wedi colli'r gyngrair yn barod. Ond, wedi deud hynny... Dyn nhw ddim yn chwarae disadwn, maint. Na, dwi'n cytuno efo Ifor. Mae rhaid i fod yn ffefrynnau mawr am y gêm yma. Da ni chwarae'n dda. Dwi yn meddwl fod Ben Foster yn gwneud y gwahaniaeth. Mae o jyst yn mynd i roi'r hyder i ni pam da ni'n mynd i gael adegau lle mae'r gynulleidfa yn nerfus, mae'r dorf yn mynd i fod yn nerfus, a'r tîm a'r brydiau, ond mae bobl fel Ben Foster, Ben Tozer, Paul Mullin a'r rhain wedi cael y profiad o gael dyrchafiad a chwarae o dan bwysau, felly dwi'n eitha hyderus. Ti'n gweld Mullin yn dechrau? Wel, bydd ddylwn i ofyn. Ti'n gweld Walters ddim ar y fainc os ystwytha? Mae eisiau ffeindio lle iddo fo, Roland, os? Bydd, dwi'n meddwl fydd y fainc yn ddiddorol iawn. Dwi'n meddwl neith o gadw'r un ar 10, os chi'n gofyn i fi. Mae yn od iawn bod Young ddim yn agos ar ôl bod dim ond Young, Mullin a Tozer dechreuodd bob gêm tan Bromley, dwi'n meddwl. Ond ers hynny, dydy Young ddim wedi bod yn chwarae. Oedd o'r 9 Cardiau Melyn yn doedd, ond mae'n amlwg, mae'n rhywbeth i digwydd sydd yn ddiddorol, achos oedd o'n fod y capten. Newis swydd wedi gytundeb yn dod i ben, y rha yma? Ni'n meddwl gen fo flwyddyn arall. Na, ddim yr rhestr fel i si, so mae hynny'n arwydd y cael. Mae hynny fod nhw'n teimlo falle bod nhw'n gallu gwneud hebddo, achos mae cytuneb James Jones dal i fynd am flwyddyn arall. Ond dwi'n meddwl bod ni'n ei gollio, oedd o y person efo ail fwy o assists yn y gyngrair. Felly, dydy'n corneli ni a pethau fel ddim cweit mor dda hebddo, a mae o yn... Mae'n rhoi'r egni na mae James Jones yn rhoi i ti, ond dwi'n meddwl bod o chydig bach y well am gadw'r bêl a chydig bach mwy amddiffynol, felly mae'n gallu rhoi amrywiaeth. Y cwestiwn diddorol, dwi'n meddwl, fydd be fydd yn digwydd i'r fainc. Dwi'n meddwl bydd Tom O'Connor yn dod i'r fainc, a dwi'n meddwl fydd hynny'n golygu allith o ollwng clyweth o'r fainc, a sydd yn golygu wedyn, mae gen ti le ychwanegol i unau chwarae'r canol cae arall, neu i Billy Waters. So, ddim yn syni fydd Waters, Dolby, Jordan Davies, O'Connor, Hosanna falle yn lle McFadzean, os ydyn nhw meddwl fod o'n ffit go iawn. Os dwi'n meddwl fod y tîm wedi chwarae gêm ymarfer ar ddillyd, so mae hynny'n golygu fod Hosanna wedi chwarae o le awr, mae'n siŵr iddo fo'i enwi o. A bosib iawn bod Luke Young ddim yn cael ei le ar y fainc, a mae Anthony Ford i ddod yn ôl hefyd. So mae gennym ni garfan gry ar y funud. Hayden ddim cweit yn barod, ond mae yna lot o opsiwn yna. Felly, da ni mewn sefyllfa da, felly amdani. Ti'n sôn am Mendy, fel dyddarwad, chafodd Mendy ddim gêm daws os dwytha, so falle fydd o allan am y cfad sy'n i fewn. Dyna'r unig un sy'n medru cyfiawnhau newid, dwi'n meddwl.
Dwi'n convinced bod Waters just yna, rhaid o'n bod rhywbeth yn digwydd i Melyn. Dwi just ddim yn gweld o'n cael yn dechrau gêm rhwng rwan a diwedd y tymor. Dwi wir yn meddwl bod o ddim yn fannau. Just ar nodyn arall hefyd Al, ti di yn gymaint o mae Ifor di cael yr darogan bod ni'n mynd i ennill y gyngrau. Mi nath o'r darogan bod ni'n mynd i cyrraedd y 100 gol. Felly llon gyfarchiadau iddo fo am wneud hynny. Gath o hwn yn iawn o leia. Nostradamus yn y plith ni'n amlwg felly. Mae cloc di stopio'n iawn dwywaith y dydd. Ydy. Ond wrth gwrs ar y funud mae Notts County ar blaen i ni efo gols hefyd, dydy. Felly mae hwnna'n mynd i fod yn frwydr ddiddorol. Ond 100 gols os dwytha, 100 pwynt os yma. So, ni dros y 100 gobeithio. So ydy. A mae'r rhain i gyd yn mynd i fod, fel oedden ni'n deud, na i ddim ail deud nhw gyd, ond da ni'n mynd i dorri lot o recordiau lenni, ond mae'n bosib iawn fod Notts County hefyd, dydy. Felly mae dal yn agos, ond ni sydd yn rheoli'r ras ar hyn o bryd. Ond mae triffwynt disadwn yn holl bwysig i hynny, dydy, achos mae'r wythnos wedyn yn un enfawr. Felly cofiwch wrando wythnos nesaf, mae gen ni lot fawr i drafod. Gêm fawr disadwn yma, a wedyn gêm yn erbyn Halifax ar y digwener y Groglith, a mater bach o chwarae Notts County yn y cae ras ar llun y Pasg ar wyl y banc. A un peth pwysig iawn i ddeud cyn i ni orffen ydy ar gyfer gêm Oldham disadwn, mi fydda fo wedi bod yn benblwydd Dai Davies yn 75 wythnos yma, un o arwyr gwirioneddol y clwb, a nid yn unig hynny yn un o'r bobl mwyaf blaengar yn datblygu'r iaith Cymraeg yn y byd pêl-droed, fel plentyn fodd yr unig berson oedd yn chwarae Gymru a yn chwarae Wrecsam ar y pryd oedd yn siarad Cymraeg, a mae hynny wedi bod yn rhywbeth sy'n erbyn hyn yn lot fwy cyffredin, ond oedd o bendant yn un o'r bobl mwyaf blaengar am wneud hynny, ac yn arwr i'r clwb ac yn golgeidfa tîm gorau'n hanes y clwb hyd yn hyn, wrth gwrs. Felly, edrych ymlaen i siarad wythnos nesaf, edrych ymlaen am Gymru ac Oldham dydd Sadwrn, a gobeithio fyddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i fewn i'r gôl.